Whaafonga mai I le tātou prokalama māsani o a whiawhia soto nai o le prokalama le Uila Sa I la loifo la le o si ufonga o tae au fo. Ia e whiawhia lava le nganga whatalofa atu ma whaawhailoa I atu foi I le tausala o le ua ma whaatasi atu foi nei tātou ofisa whaasalau. Ia talofa Olitta. Ia talofa Maina ia talofa atu fo I le sunga le whātou. Malo. Ia o sei faise kako kala la kiki fo le o lo ule fia ia ngei mea ka o surprise ia o le a fo e ta pena whaatonu ta pena atu fo ia au whaatatali te me ia e whaafua se ia o na ulu mai tonu whare tangata ia le lau o whaatasi atua I malana sunga nei
Ia, ai nei te iua te len tala e whai a Olitta, ai le mua ele me tauna whai a, e ale malanga mai, se whai sau tala lau malanga mai. Ia, whawhitai lava mo le whawhisiri Maina, ia. O le malanga mai lunga la wala, ia, mangai a le malanga, mangai a lo kasaunga kaika, ia se whala vela ve fue kaika. Abu kala vea lunga la wala, ka hokia koe a kaika. Ia, ala e se feo lo iska. Ia, ai whawhitai le atua le, nei foi i tu la male. Mai nei asu, ia, tato toe mafuta foi ma le sunga whātonu. Ia, me sele tau salala lei nei a Maina. Ia, o le vi inga lava ma le whawhitai e foi le atua. Bilo nā rufa malu nanga lei. Malo. Ia, ai, o le tato wala leo nei, ia, e mua lava i le atua. O anya na anga e whai i le nei, i tono whasalau nei, ia, e mua lava o na, i le vi inga ma whaaftai i le atua. Ia, rea lea ua mato whaatasi atu ma le tau sala. Ia, le foi la ua whai atu ia saunia oi, e whai se tatou talo, a mataina ai le tatou prokalama i nei a fiafi. Ia, Olitta. Ia, ia le atua, ia, whatalo mua atu le tatou au mafuta le nei a fiafi, ia, malo lava le soifua. Ia, o le au saunia tatou talo e amata le tatou pokalame. Ia, le tuola mātou tamā, i le mai Yesu Keriso lo mātou ali i whaola, le anganga pa ia lo mātou sasanisili, ma mau lunga le mea lo e Faiai, o watumu le langi ma lo langi lo pa ia ma lo mamalu. Le tuola mātou tamā, whaftai te le lava tamā i lo alofa ma lo wanga lei, whaftai ono le nei avanoa tā ua tamā, ua mātou wheloa i ai ma le sunga le whātonu, ia ai me se foi le tau salala lei a Maina, e vi ia pea lo alofa ma lo wanga lei mea umalava, awa ana le se inua la wafio, mātou te le maua le nei mawhitanga matango fie. Le tuala mātou tamā, ia le asa auni atu le Uila Sa tamā, mo e vai vanga fo e mawhiawhianga fo le nea fiafi le tua, whātasi mai la wafio, ia le mana lo nganga pa ia le file mua la wafio i mea umalava, ia whātasi fo i la wafio, ia fo i olo whapea na mai moaina le ne pokalame, Manuia atu ia te lato umalava, Manuia fo le sunga whātonu, a walenga luenga whitao lo whiangai maia, ai me se fo i le usone ia Maina, ia ilo olo whamalo wanga lei, ia whai, a mate le Manuia, whai ule Manuia, ai fo i atu le vi inga la wafio, ona o lo suafa Yesu, amene ma amene.
luano minute te ai le iwa. Ia au whaafonga mai le tato prokalama masani. Ia whaftai Olitta mo le talaina fu o le tato prokalama i le talo. Ia ai o lela wa uma le tato tatalo. Ia ai ia te so atu fo e langa i whainga tā o e tauana na tu atu mai ati o ia kanga ruenga nge yaso le o e sau mamau ia e sau e afo i so ani mai fo i tato prokalama ia lo ia whaiseta upo e wha talo whātua i fo i tato au mafuta le ua mafuta mai fo nei temi. Ya, talo fa Samoa. Ya. Avea ia le nei tūlai watu ese fa talo fa i sunga fo i whawhiangainga. Ya, ai mese o tupu matamari. Ia lo fa peona mai mua mai lunga le nepo kalame. Ya, fa talo fatu fo le sunga fatonu. Fa talo fatu fo i le tai le Uila Sa. Ia, whatalo whatu fo i le matutina ia mama papa loloa. Ia, ai meseo tausala la le lava o le tausala glopo fia. Ia, ea vea ele nei tu la ia. Ma ua te whatalo whatu ai ma le tausala nei a Maina. Ia, ile alo whamalanga le o le atua. Tatu au lia mai le nei tu la fia. Ia, o mea lava e fo i lava le vi inga i le atua. Ia, whatalo whatu ai ia te o tō lava o e fo i o lo whapeona mai mua mai. O e fo i la whapeona mai mua mai fo i se taimi. Ia, whatalo whatu le suafa man malo le atua le netu la fia. Ia. Malo, whaftai lava. Leo te wa ai atu a Olitta. Ia, ua ai mesea ia uso a tausala ia na vivesi mai ai le amatale tato le tato lai ia le faina ia le na Samoa na o atu le se leo fatalofa fai Olitta ia ma mato sui ia e fatalofa tu fa feroa ia tu i le sopa ia ma le tō malu. Ia ala whaalau tele le mātou whatalofa. Ia mala tala fo le tātou pōwhiwhia. Ia i le pese o si mai whaafonga. O le o langa o Samoa e Manuia tele lava. Kapia. E Mavaega o na tūlanga I le soifua mai o tangata Mangala na Manuia Hae mai se le mamalu O e o ia mahau Ia iloa Nava mama tau Tau tua nama o e Whau tua ngā umaia E mo o mia loto e foi mai ma le tau safia E mo mia loto e foi mai ma le tau safia E tu manua I lili ai le whenga I ngā ua o siane I lilo vave Pei o se miti po se lia Lo fa sa fa li lo fa andam na watu
tai lo fa moe moe le ua le mali e vai si ufufonga fia fa alongo ai o laua mia o le hanga vai vai so solo i vio o i le fai ai la upele ua pole pole vale ua e tu i le utale vale ua e le ona sai ma fa pale pale po so to fita mai le langi manu ole va veao o tau sani e fukala ai ala usuita le faiva o mafau fau tanu olo upopole nei te iua le taulau Ya, na au tata mai tato pese io pese fa tau mo sa moa ya anela ya o ata tara tato pu nga lewa wa fio mai la na fio nga nei ita tara le po i o po ane o po fa fianga o anga fa fianga ia tato prokalama ya usi mai la fa fo Talo fatu ye ulo mafuta male ne tula Tutfa Batsimal po ya Pese se vai ngane ile atoa Pati mapole au mai moa Memu ole pese tu sapele ilo Beana tonu lea O fia nga fasa boa Esili lavalo ufama sani Fia nga ua masani ai Teo no me ai se fai ti o mai Tufa mai si toia ina Na nava ai ua tau sua ina Masalo sa inu i se faa mafu o se ainga Le fana ua tau fetuliane Tau mawhai e tau ave i le fale Tupe aia o anga lava o le fia fia Pati mapo o le au mai moa Me mua le pese tu sapele iloa Pe ana tonu lea O fia fia nga fasa moa Fia nga ua masani ai Te ono me ai Le ai se fai ti o mai Tupula ngai ia e mana tua O fia nga ua le sualua O siva mai fafo To a anga nisi e hao Fia nga ua masani ai Te ono me
mai foi marca. Ya, ya, salah ina na tato. Pofifia, ya. Se whatalofa atu i rātou rewa, wa mafuta mai i tato porokalama ri nei tu rā. Ya, whatalofa atu ia epi whaleolo, talofa atu ia sunga, mafuta mai runga le YouTube, sa rote talofa sulu. Talofa Peter Stowers, talofa inga ohana, lave talofa, ya, whatalofa atu ia John Mesake, ia na nuu i tū, se tasi o sui tau salawhiwhia klopo, whapena inga lave, ya, ne fōua mafuta mai puawa le fōsio, ya, o la tō umana whānaua, Mama Papa Lua Mary Collins, se ai whāua whatalofa Olitta. Ya. Ya. Whatalofa. Aia. O rewa ko mare whakalofa. Ya, alere ko alo usela. Ya, whatalofa tu i se o nisle, ya sione in kiki vaioliko, ya olo mafuta mai lunga i Alaska. Ya, whatalofa tu fo ia John Mesaki. Ya, whatalofa tu, ya, ke loanga wakele ainga whalawa tue Maina tātou ye. Soa, talofa, Faiai. Seo anti leo to asaveli o tawai, ya, malo anti, ya whaftai lava whatalofa, oile whatasi mai. Ioi, ia, peu, o taule masani fo ia tau sala nei e vairunga kako screen ia i lātou le mafuta mai, talofa atu le sunga whaiwhiau ia whangalilo Samuelu, ia se tasi fo i o auna nei ala leo, ia, malo lava whaftai mafuta mai, Julie, talofa, Faiai, talofa atu ia NS Joyce, ya, oro o mafuta mai runga le YouTube, malo. Leilani talofa atu ia toa, sabelio tabai, malo, whaftai mafuta mai. King T, ya, malo lava ia uba ai atu nganga, ngai pea mai runga le pou. Ia, lei, ing ofa Faiai. Ya, lau pule lea. Ya, mafuta mai lunga le YouTube, malo, fitu 7 talofa. Ya, whatalofa fo ia tala peili. Ya, malo whaftai, ya, na manu, Cornelio, talofa. Ta vita tawanuu, talofa lui, mata afa. Talofa. Whauota whatalofa. Ya, whatalofa tu ia lui mata afa, ia o Monica, e ke Roma, ia o Tuna mai lei, ia malo, lawal whaatasi mai, ia o leo ngā solo mai kenge matu le tausala, ia whatalofa atu ia te oe Luisa, ia malo lawal whaatasi mai, whafkai lea kua wae wawe mari ngei asko ngai, ia o Barbara, lau pule lea, ya, malo lawal whaatasi mai le pokalame le Uila Sa ne tu la. Se whakusa la ukala lea. Ale whatun. Ia, si whai. Kalu ngau join ko kongo le ole afu. O pokalame le tausala. O usau le lai. Whakua uloa le waku lunga Maina. Afu mena le fu tau whai atua. Whakua uloa le waku lunga Maina. So ia tina pelo le. E sasa. Pe uma Maina e au ia oi. Vai, awa te whai tala pe pelo olo whaafonga le atunu. Olo whaafonga le atunu. Wai, whamai le whewhi au ia Samuel. Wai whawhikai rea kua watu, lunga mai nga. E nanga ene se se, whaato a siva leo tu lunga mai. A whana le kau whakuloka, la whakua au loa le waku lai lunga le tausala ia mai nei. Au ia oi. Mela le ngai me le fatu mata i tatou polokalama me o leisi lea
tama lo matua leo mama papa loa ele ai ma se sawe mata mata I kalama le Uila Sa ya so na tele malama I mea o lo tutupu le aso na I male aso na ya se yo kakali aku la le Ia, sangoanga le tausa walanga ule a wai mai isa skonga oka I kele alo kapisi mea le loku la ilo le ia fatonu a pisa mea le loku ia ai ule a ke a wai mai ai se I fai aku le wala au le mangula e ungo mai lunga ia le fefe au ia Samuel ia ka ko foi umalo e le lope umalo o le ke ku mai fa umalo makola e vale ke fa ka di mai fa foi ave marcos eska ku pankeke o le tenis so ye ke le ma fa le fefe au talo fati ati o to uma malo faftali mafuta mai o pese nei ia walo fai le tato pro kalama ia la to uma mafuta mai Samoa na lua Samoa sifo ia masai usi mai faafonga Ile le fa
mafuta mai I Samoa na lua sa sa e masifo. Ia o te minei la ua tolus fulfitu minute e te ai le iwa I nei Long Beach, California. Le mea lau wha autu ai le tatou ala leo nei, o le si ufonga o tai au fou. Ia, a whape e te fia e le tatou prokalama, I o e whaali mai le like, ia ata, ia o le alofa mai, kea foi, ia ma share atu foi, e le tatou lai. Olitta? Ta. Ia, whatalo whatu ia kintinga e mafuta mai nei tūla, ia. Whatalo whatu fo ia tō umalawa lo mafuta mai nei tūla le pokalame le Uila Sa. Ia, whaamole mole tato au fia. Ia, main tato pese voinga le whaavave wau. La somalo lo la songa fua. Ia, maanga ia ka kore. Pese vave voinga le lo le pese whaamomoe mei e ia. Ia, o sina e pulea oe lau pese mol manga oe. E au mai, ia. Over to you, Maina. O lea wau pia ia tato o lo whaanga o lo whaanga o New Zealand ma Australia o lo whaanga ne o tato prokalama ia I lato umalawa o mafuta mai Australia ma New Zealand o teilua ia e tusa o toma Samoa o la Samoa sifo le sa pati I le aso nei ia o si mai whaafonga I New Zealand ma Australia. Whaalongo hao e langona Whaalongo ilona si ufofonga Yesu lo vala au Yesu lo vala au
ai leiva ia lo faangana tatou proklama Uila Sa ia i latou lo mafuta mai i Australia ia ma New Zealand ma lo lava faafetai le mafuta mai i le tatou proklama fia Olitta ia e fatalofa atu le tina ia mama papa loloa ia faafetai mama le fatasi me lenei tula ia fatalofa atu foi le usa ia Amelia famuana ia o Luisa famausili ia faapea foi tatou uma lava lo fatasi me lenei tula ia malo lava faafetai malo ele ngata la ia i latou o lo mafuta mai ai le i tatou Facebook ia nisi foi o mafuta mai lunga le YouTube ia ai le whalangaloina foi la tau o mafuta mai i whafol whamalama ia e mana mia le o mai tonu tala mai au fio mai ia olo avanoa whale nei ia ai ni tale la wha au le tato prokalama ona o le ele moria lo wha ale tato prokalama i Amerika ma le lalangi atua e la via i Hawaii ia ma latou o whafo whamalama ia latou mana ia o lo whaanga nei ia Amerika ma le lalangi atua o si mai whafonga
come together as one. There are people dying, And it's time to lend a hand to life. the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day. And someone somehow wants to make a change. We are all part of God's great big family, and the truth, You know love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. every choice we're making, we're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, step in your heart, so they know that someone cares. So the cries for help would not be in vain. We can't let you suffer, no, we cannot turn away. Right now, they need a helping hand. Oh, someone. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. When you're down and out, there seems no hope at all. But if you just believe, there's nowhere we can fall. Well, once we alive, all that achieve can only come when we stand together as one. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Gotta start giving. It's our choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. Let's start giving. There's a choice we're just you and me. Whautuanga o tupulanga alo e se mai mase le benti ai lo wonga wana Yesu o yo lea Whamaru yangwe ya no lima o tofana ule lumanai Le whiu le whapai vai Samoai ala mai Fa e te te le anga awa le te usua e to antuli matatala wa le tua o le tai e sa lava o le tai e sa fomi o le aso tupulanga tulai mai o awa le masalo salo e te le leo e tasi loto tasi fwenya nganga o mato leo fata va e vai ma vama sianga i se uso to fa pine leo fa vai vai mana tua lo so i fuore tua o ia tato ta pese We are the children. We are the ones who make a better day. So let's
order for you to look up to see a brighter day, you gotta take a minute to sit down and pray. God'll always be by your side to lead the way. Trust that he'll always come through and never fade away. American Samoa, the future of tomorrow. Keep your heads in the books and chase those dreams in the clouds. Everything you put in, don't worry, you gon' get down. And if you lose the light, close your eyes and follow the sound. What up? We are the people of the sun, we need to rise together. If we get all the so young, we change lives forever. How do we weather the storm? We all been ready to fight. Come on, we became warriors when we were born. Life is full of what you make it. Go and make the best of it. Stay true to yourself and your culture. Let God take the rest of it and keep away from all the nonsense. X out the gimmicks united. We all in it. Reach for the sky. No limit. No. Vale, fata simel netu la. Ya e fata alo fatu ya sao felice. Ya o lupe sililo. Ya o pelea afu. Ya o pelea. Ya e mateitu malo. E makengu fa akasi ma pelea o kua ya le paka. Ya fata alo fatu fo ile sunga le fafenga ya naketoa talangi. Ya famalo lava le fatasi mai le netu la ya o Amelia famoana ya malo lava le fatasi mai po kalame le Uila Sa le netu la fiafi malo fatai ya ai ni ngata nao ni si fo wole ma watu o la tos swafa ya malo lava fatai mafuta mai ya ole termine ole tato prokalama ya ole a fa solo e fo ia tato pese mol manao ia tam fai mai pese fo ie mafau pese fa longo atalo fatu ia le tuala malo fa aftai mafuta mai James talangi talofa ia le pese mo nei o tato e alu lava fa solonga ia o talo sanga mai King T talofa King ya ola o pese nei na talo sanga ina o si me fa fo you
Samoa, o sia kako mangu Samoa. Ai fai ko fai ngale anga o lo, o si ngale a fokama. E siri ai ngā ue se pālangi, e wha maongi ma peso aso angi. E siri aku ngai ro o kou ke koe fasi o ki ngā lava kākou. Wakau foi masi ngei pale mia, a kou fai ngā ua mafia fia. A wakulonga whaku, aku anga ai kou o, aku fai ai kou fai ngā. Maua ko ke fia kama mamafa, ko ke rei o mai ikiaka. Waka kau lava o makou wasi asi aku le polisi ka fai ngaka. Pili lava ole kama ole maua, pe alo fai solo mai i le kona. Ele kanisa mai i te siri ai whaka, milo solo i le pionga. Ke le fai aku o ma o se ika, a o se le nei mo aso o i lunga. Mai a awa ngei koe kula i mai, le whale komu pe o ngai ai. Afalo se fulu ia ona failo fo ia tatou talonga pe na masani e tatou mantua o to e amata le to e amata le tatou talonga le la ua mafatasi atu ma le tau sala nei ia e umalana o na gas ka ko pese ia se fase matala poleale le tonu le ma price le bonei pe alu pe ale mena fa solo ai pe o la Faiai ka ko price bonei atalo fatu ia pepine malo fa tale mafuta mai o le la fa solo le tato pese request mai NS Charles ya no le pese nei na tau sangaina o si mai whaafonga.
tani leo la utatalo. JJW ya o mafuta mai lunga le YouTube malo faftai le mafuta mai ya Olitta ke roanga na ye lau tala na fia fai tu sai malo malanga mai mai Olitta mo tosila fia and drive mai le me o au mawai pe tu sa male ono itu la le kalaiva mai ia o le ala ya fo e fesidia le fesidia po ina la o mai po le me wale sa we ma o mai ia tamalua ia Alea ia fo e fa mai Olitta nei o na o wa na o sau ia fast okay San Francisco ia o ngo sa mai lungai Auckland pe amale ongo ia e kulanga kalaiva mai ai ia ngau ku ua lungai Auckland
wha le afiafi. Ke mi konguanga le pisi le traffic ke mi ngā ua maangava ia. Ia, o ke o mai i ora ka se furukasi i le pō. Ia, e alalanga o kuai mai, e alanga fo i ngau kaungu umeua la kasu kasi ke le traffic langa le asamalo lo. Ke le voi kaka o lei o e ka whao e o mai lalo ngai ngai ia mo kaka e akurunga ia mako. Ia e pone maanga ia le mea, o loka sawa i lalo i lo studio e live aku e maanga ia fo ia aka live mai fo i runga e live aku leo sea mai na pi wha ale ia pi maanga ia i e aku aka uko. E maanga ia i e tau whea. Wa e le ia a e tau whea i le ia. Ia, o le ala e whesili mai le u sea Maina ia ma le a fionga fo le whātonu po inga mako mai. Ia ngā o sawanga o o kikiki ma amai ai dungai o klene kau le le mea ila longa ingi. Ia, o lo o ke ia mea oma ia. E whawhitai e le atua ia ua ka kōka ke le iloa le me kupu ilunga le awala ia. Uma le ngā lula o ka māsui le swa ur ka vale. Siaki pa o lo ka vale. E vai. O se ta mali le ta mau. E lunga e usta i tama. Ia na o Olitta ia. Pele toina. Io pele toina masania na tanta no telefone tal no a Faiai. Au se ia walu e Faiai ai se tama. Ele popole a se tanoanga. Me alanga ele uska ele kama. Ia, o le fa kwar kama me fai. Aru fa. O kau ka era uru lo kama so falele. O le so coffee. O la sa ngingo sau. Nga e pere le sipiko le mori o lo kava e pere stop sign. Ya, o fa kula lo kama fa moleri karo la e pere le stop sign o le siku o lo kava. Ya, ma fa mai lo se manga vala le duang le ngalula ia su. Oi, pea mai ko ki e sa wa ka le ongo. Ai sa fa mai. Wa ma fiu ma le Mexico e su se mori e hei ma se mea are kawore mori e fiku se rau faku. Oka, ia ngari are kawore pusa oki ari re kawore. Ia, o aula o fali ia o fapea. Pore mea ia i ke o fapea mai o ke ngofo kere ia. Ia, o laku lai fafu o lakunga. E ki aku re kawale o faku la lo kama. Seri fonga la vai ku re kawale pe o la le mori. E ki aku re kawale ku ko le stop le ola le mori o fa praise the Lord, hallelujah. Le o te e fai ala utala. E fai ala utala. Ala te tilo atu ia sunga lai ata mai fai mai o le stop sign. Longo winga le e ta o anga na tangata ile e ta unga le pata. Ta unga le pata. Vale ele tau sta vale ele que ela vai ia ole stop light ke roko wa unga le oso ai lunga oso i lalo ai se kanga kai se akinga le me tonu ana le tau so mo le famaria o kai kaka kere ele soka experience mi o kau ka vale o kai kai anga le oso ai lunga oso ia la fa mai sunga la ata mai le otili stop light there your brakes light Morita ofia Aga ka vai la fato no ni na fo faria manga ia foi ka ko upu fo upu fo e fai no aile le ai ela no be feto di mai Nango ko inga ka vai fo ia o ko inga fo ia ka vai a Olitta e a rua ma koso stop
Ia na ia o mea la le mo o tangata nga la tua o so ta vale. Nga pau ara nga mea o kiki e ka uri ta vale. Ai makwale lo a po ai mo o pai so ka vale. Ma me. Me foi tão nei lo wai o le langa nei. Te le lo no fa pe mo lo tama. Au fa mo mo. Ole me Maina le no fai atu. O pe wa over spoil le toina ia. Ia vai o toinga ta vale fou, toinga fou ia. E alua ma ave le stop sign. Maria kula sunga vaku. Ia o le stop light o mea foi ia e whamaria e kako nge fiafi. Ia. Ai. Fatalo fatia lole leo mafuta mai o tavita falongo talofa ia salote sautai talofa ia mai lato uma mafuta mai le YouTube ia malofa aftai le mafuta mai ile tato programa ia o le e uma lole pesene langa le wa le hotele mai ia laupure Lele o tele mai lau pule la kapesi po fe o ia e uma loa ia e vai a kura ka kare o lau pule de se ki ka o fieri ia na to fa ari lau pule mga sa ore va ko apa audi ia na to fa funga la ia ile me sa wai tene le wai o to tele kanto ele loa lava po fea se nu o Olitta sa mo ai uma lola pese la pule ia na to fa fonga mai la ia o si me fa fonga la pule Wala asawi ni usila utia le mautala mamea na tawilo na ainga tafiola e sunga ilo lema maletele o fola nga ayo umai ini usila angata e fainga luenga I mele lei pela
te ai le se fulu. Whatalofa atu e la tō uma mafuta mai Aruna. Thompson talofa lava. Lanu Peters talofa. Ia, na ma laupule la whawhitai mai laupule. Le tio le kio whai mai laupule laupese. Laupese aurita. Ia, oe. Nana whaalongo nei le pese I upo pese a. Pe na whaalongo upo pese mana ia upo pese o le na tau sanga mai laupule le tio a whai mai laupule la ka pese a. Ia, malo lava. Lita, no va ai atu le sisu I mafuta le whesiri mai. Po fea le ala whanga o Samoa e te sawai. No vai atu masalo e le ia I le amatanga fo'i o le si. Le aso fo'i na whai ele tāpolo kalama. Salo ele iloa masalo e te a inga ai. La si e iloa pe me e te lua a inga. Ia, whawhitai lau ma lau no Maina, ia. O au. Ngā o whangau I kukuila I le nuuleo pa Faiai. Ia. Ngā o whangau I kukuila, e ngā awela au I Samoa e kausi e lo ka mama o le mākua o ki ngai ale paka I Samusu. Ia. O kualanga I ngai Samusu I ale paka. O lo wolanga a koa mai le kemi foka o whangau mai ei. O ngai ngā whuela e kanguela o puke. O Samusu. Ia, kusala a o whika aku. Ere o au se kukuira. O au o le Samoa. O au o le upolu. So, ankola tu la epa. Sailili. Ia, whawhikai lava whaatonu mai whesiri. Ia, o kere ai aku re tūru. O kuila e pai sau mai le pā. Oi, I a Samusu. A Samusu o ke sauai. Ia. O le ala o Samusu o ke sauai. O a unga whangau kukuira. Ai ngā uola I fōru. Ia, ngā waonga le ia o ngā whinga e kulanga lua e kua ia mako. Ai ngā waonga la ngā awela o vasenga I vai kau le vasenga se furukolu I marua fau. Ia, o lo wha uma mai le I le kampaina le ka iki I vasingango. Oh, iso. Ia, malo. O lo uolanga ngā, ia, ai mai le kolu se fulua o kausanga. Whakau sawa I lola I ngai ngei. Ia, ko a mawheloa e lo mase o ka mai. Mai le kolu se fulua o kausanga. Ia, o le ala ma ke mafuka e mase o ka mai ke mingei. Ia, whawhitai lava le. Le ua toi mafuta ina ua umasoi fua o grandparents ngā tausia oi a. Ia, o le lava. Ia. Taro whai. O whea fwoi e tūua ia ale pata. O le, wai, tate whaalongo lava I tala, o au e sau mai, o au e sau mai Manua. O au sau mai Manua. Ia, o tele marama tele lai ni nuu o Samoa. A mera, o tate whaalongo a taulo ale pata whai mai o nuu mautua. Leai, Maina, leai. E te tūro I ale pata, e loa mai maunga Manua. Ia vai, lai, o le Inga la e lata atu I Manua. E lata atu I Manua. O ke loa o le sao Maina le siku, ko e sao po le whakongu le siku. O ale paka, e kasi ale alu le pasi le aso. Ai ka ko umale paka ye no ia o au ia ke ka kala I lo sao e kasi ala aso e alu ele pasi ia pia e ko e foi mai le ku sa e sa le pasi mai pia la o ia o mai ku pa pole me Io. Vai vai la o le ala sa o Maina e fai ala si mamau ke lo ma ko mar kaulanga ia a le sa nganga le fa ko ia o ma ko e ke kuai runga I ale paka mai ki kiro kui maunga o kukuila. E lata la tutuila ai mamau. E lata la mako o kukuila. Ai mamau mai ia pia. Lata tutuila. Ai o ale paka foi. Ia o lo ia ele makal makangi.
A whaapea la e kupu se makangi o I Samoa. Ia, nongo winga wale pakale. Vai Sa wale makangi. Ia. Ai ke rofo la I ari patari mai. Ke le o kuso ngai e mai ia blondies. Lea sa o lea Wai ko whau kara ia mama. Ngai kang whaakasipu ki o rika makuila e pasa I le kua le paka. Malo. Lea na miana malama I tatou nuu a tatou ufo I Samoa. O ke loa nga whaape sa o le whainga malai whaalele nga kau whaiki avea wauki avea le kuia le paka. O ke loa nga whaape e sa o le whainga malai whaalele kene nga le whaia le paka. Ia rungo winga wo. O kau langa fwe la mako pe nga whaape. Ia aro ke vai aku. Ia e le pasi e le whongo le pare mingi e whaike le sima mao mako I kua. Talofa tia Ernest Charles. Alofa fui maono. Talofa. Ia na laika li mai la vai na ina ua ta o atu ale pata o Olitta la sa mai o sa mai o senga manua fia la vai e fala u lo le me o sa wai o senga manua ia manua se tanga no se tanga e sa wai lo tina ia au lo tamai e sa mai o senga manua Kusala kua o ia manua mari pata. Ia na peo nuuna e sa wa ia ia alewa wa mau I nei Long Beach California ia Faiai tu le tatou life ia ale pesele la watu o le pese a Julie Lupe. Ia Julie ia osi mai whaafonga e lau pese na tausanga ina. Yes. Let me see you move your dancing feet. We know I could bring it back again. See? Take me back to the motherland. Africa. What do you got? Amat pesi. I'm in the dancing mood. I'm in the dancing mood. I see you pick it up and put it down. Then come back again. Yes, the pata. If you feel the beat, then just move your feet. And if you're sitting down, then just get up out your seat. The crowd of people, yes, we know it's time we get ready. The pata come on, next show to back steady.
le ua afasifulu a le na o fai atu e umaloa e umalo le e afalo se fulu alu atu lo tatou leo lilo leo lilo tatou ia ai ona le vai atu e tele lava pese ia sau umalo la pese le la sau ia ona alu atu lo la ia tatou leo lilo Tabita, tawanu. ya tabita
10 minute e te ai le se fulu. Ia au e mafuta mai tatou prokalama fia io e peno tau tanga e mai. O lai e soi ale. Al mafia nei a. Oro ke aka le comments ka aka le o tiuli. Po mai e vave ai o whanga o ia o moe i ngalu wenga le pese a ka vika. Ia malula wa ia o le temine nei o tatou leo lilo. Temine tatou leo lilo e fai le vave o lautali. Uma fo il pese leo a fili mai e whatonu e ka uma fo il pese ia uma fo le talinga o le tatou fesiri. Talinga o le tatou leo lilo. Mate poto vave le tali vave le komeni. Le eise telefoni whaonga mai le tatou komeni. Leo o ka ko screen kwa data awane fai mai na mua la utali ai mai mapai mala fai ia le ai o malora pese ia na ale la tu tato leo lilo ia se fa fonga mai le tato leo lilo ia o te langona wa matua i leo tele lava le leo lilo ia tama sauni tatou pese whatonu ia kako pese Sao kako. ia Ila e mo Ngare mawaka kole o dino kwani ang afani. Charles kau tidak balik. Wale ang afani o kakuye. Mawale mawaka
malo. Lo whanau aku le wa umar pese. Ia, tata o mafuta wa umar pese. Whamol mole a whatonu se I ave ai runga le kako komeni I runga. E ei le komeni le te fia malamalama I ai lanu te le malamalama I le tala lai whai mai ne te e ua sau se ngana mautua. Ia, e le malamalama ia runga le amatanga o komeni. Lea, alu lalo whamol mole ia, na, o le a le whaamiti. Whaamiki, like okay, ya, ya, nala. Ya, se tu I fola fa solo anga ilunga fa mole. Ya. o le ua kau fia mereka ka le ua whaamiki le papel. O leo koe mahopo le whaamiki, ya, leo koe mangkua whaamiki, ya. Whaamiki e se fuormiki. Se tutu ai titi atu ai, ya, na Amelia Famoana, ya, Amelia Famoana, o le naifi, o le naifi. O le naifi le kango, le whama ai, o le naifi, le gango whaapea naifi, ai kipi ele ngiangi, pe ale maai naifi, Inga naifi sa mata naifi. O naifi, o naifi. So, o len lana o whai atu e tuun ina langai e lele o wha uma mai le tali Amelia. Ai tau whapea, wha mata le nei, wha maai le naifi, pe sao le lautala. Wha maai naifi ai half price ia Amelia bon nei, lau ali Olitta. Ia, o Amelia. Amelia, luas fulima lau top up, e whai I so ainga I Samoa, pea whapea o Samoa nai, mafuta mai ai, ia, po le ala, o le cash app, luas fulima, e o luas fulima ta la meleke, luas fulima ta meleke langa lai, langa le vai le fatu atari mai fa mai le naifi ina mo kusala wala nga half price langa lele o ko amerika ele atua na naifi anga tau mai o naifi nai fa mai ya ngai lo la ya so Amelia ele friend ka o Facebook I message mai na le fai mai ataro fa Maina ia o kango I accept aku lau message ia nai lo la ia o info e ave lau tap up I so ainga ia ai famon mole Amelia ia na o e fa fonga mai ia o le tali langa ele o atua tali o lo foi o tatou o se a onga ai tongi e fai a onga le ia se suenga e tu ai fai a onga afa half afa tongi langa ele o atua tongi ai a tu ai a atua tongi ia fa pena fo ia wa atua fo tongi tu ia malola ma ya malo lava Amelia le mate pot anga o tato leo lilo o tele o ta ua lava fa tonu ma Olitta au te matea ele loa fo ele ore au ke kau kilo ku I mea Maina le o lilo le fai o kele o loa fo ia na ya ai malo Amelia mate feololo mate afa kusale make poko make feololo make poko vai ole sa mama fa mai ele o mangingo aku le ele o mangingo aku le faingo le ya mama papa lolo ya le foi sau aruna fa mai fa mo se ko sau ka ko le o dilo ya
Koe o sa i mere vai aso. Koe o sa i mai. Toi sui e fo ka ko leo lilo ngai na o fa pe tau langa leo o tau mai nei fi o tau mai nei fi. Ia si ro pe fa pe o mo tali nga mo wala ai afa. Wa va ai la le afa tongi afa price. Wa ai la le lo fa ke le manager ya ka ko wa anga fa pe sa unga ngi ia fa mai le manager ia le mo se price langa la ele a ko america ko ka ia nga o manga ko o kongi umanga faya o nga e vatu ale a toa tongi ia na leo lilo ia toi fa o va so sau le tato leo lilo fo se lilo fo a me fatu a wa to te fai mo I fafo nga la le na to te le la mona ile leo lilo ma to le lo ai le te me al watu ai le leo lilo ya malo lava ia la fa so solo tato proclama ia o pese nei tau sanga ina a inga lave usi mel fafonga They read you Cinderella, you hoped it would come true, that one day your Prince Charming would come rescue you. You like romantic movies, and you never will forget the way you felt when Romeo kissed Juliet. And all this time that you've been waiting, you don't have to wait no more. I never make a promise I don't intend to keep. So when I say forever, forever's what I mean. Well, I'm no Casanova, but I swear this love is true. I'll be holding nothing back when it comes to you. You dream of a love that's everlasting. Well, baby, open up your eyes. And I see through to the heart of you. If you want a man who will understand, you don't have to look very far. I can love you, girl. I can love you like I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart,
tonu whaamarie, ia whaamarie ina foi, whenengaro foi o tatou sui mafuta lea na umatu nei, li lana pese sarusanga ina, malo whaftai atu, ia lato umalawa na mate mai le tatou leo lilo, ia malo foi, oi foi o Amelia foi lena Amelia ia ia ngaro message mai al messenger Maina Faiai na ya lu ai le e kako messenger message mai ai ia ale wa tato peselia ia ale wa musu mai tau sala nei mai fia fai fo sa ofesiri Faiai o la fai longa fai fo ofesiri o lela ia la fai la fesiri ai le o se leo lilo la fai fesiri leo lilo 25 tap o le dollars tap up foi o le fesiri la ia le la fofonga tua ia la na fesiri ia a ta mai fo le tatou pese ia Umai foi le kako vavongoa ia le la duatu le fesiri ia whaalongo le mai tala lau whaalongo ia manino ia awane e misi le fesili le la alwatu ia o le fesili ualanga o whaia le fesili mo kako ngia fia langa lo ke vai aku le whamaingisi o kako le amafuka ia koe saus kako le o lilo ia o le ala le awhai aku le fesili e lufu 5 le price o la o fesili la o le kamaloa nga o le ulu ma le siu ai le se kingo o la ofesili nga o le kamaloa nga o le ulu ma le siu ai le se kingo o le kupua la ele se fesili ya saulo ka ko pese ya afa pele maua ka ko fesili vai aso ye ya ko fa wa ko le usa ya Maina po malanga so atau le vai aso ko ya ai Faiai o le fai longa le fesili la fai ma tupe Si una nunu sa mai la va foi nai tanto mali mai lo loto so mai la lo ai umano le fale o sa fai ai ta fai na palo fe lo pomu inai au me fo si una nunu nunu fale ngo ua e fa foi nai tanto mali mai lo loto so mai la lo ole matangi NS Charles o le coin o le lau mei coin Amelia Fuamoa fai va se dengi heren se Ron Peter Tupe coin Go le kangaka e mua le kali ya ka venga mo le price ya mangingo mai le kali ya ai le o le kangaka la e mua kali sa o mai ya kangaka mai mo le price ole
kau. Ya, le la tali atu lava Olitta i le tali Ia, ora ke mai kau aku. Ia, o i foi. Ernest. Ia. O ngai ale, o kele yo ka kokali fa mai o le tupe. Ia, ele e kele ko inga aku pe o le kala pepa, o le coins ale lopola. Ia, ale wa tali poto mai ia Ernest. O le tupe, o le coin. Ia, o le ala ua man malo ai la ia as ka ko fesiri ngepo. Ia, o le ama wala o lufu lima kala. Ia, o le la ku ia Maina mo le ka ko failonga. Ia, ai fa kai lava le pakasina nge kula fia. Ia fa kai foi le make foi le ka ko fesiri kula fia. Ia, oro ia Ernest se vai atuar e mafuta mai Ernest Joyce tele o programa ia o Facebook ia o messenger leo Maina Faiai ia na lonta lufa mai ia pasau ele info ko ai so ai nga ai e mana o fai ele tap apa nga Samoa pelo tato o tap up mo Samoa so e dua la tato man malo le fia fitney o Ernest Joyce yam Amelia Famoana ia tap up ia malo lava faftai mate poto tele o tona e fai mai muriani ia au mua mate mai ia Ernest Joyce ia alena fai lau tupua wale lau fesiri na fai o fesiri mai fato ele o se fesiri la o tupua ia o ese mena e lua o kele roa la pola le se senga le fesili mari kupua ari fatun isau roa ia pole ale se senga le fesili male tupua wa lenga fa nge la o fesili a fa mai lo fionga o le tupua Lele se senga lele se senga o tupua mal fesili ia te vangala u fesili tupua ia malo ia fa ta tonu lava futasi nei Long Beach California e mero fa autu ele ala leone si fonga taia o fo ia ilana polo kalama masani ia fia soto na i le Uila Sa ia sunga usi ben fa fonga ia stato sul mafuta sunga ia ila upese na tsalo sanga ina ia foi mesi kama oi foi NS ko ma no are se le kama foi ia congratulations Show the camera.
por famane ne es ina he makua. Ui. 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 Se Mea kongo ale le mga e mai nei pese wawe waile ele kongo e mai. Mga ia pese slow e. Koe wo sela. Malo. So le kwa manga ya ngai posa le ngo Faiai makulu nga se uso so la Maina sa le manga ya kele pese ngai po. Ya, malo. Koe ala le faaton mu le ke lo le si va muli le saungi me faaton. Se ko sila me fo i fo faaton. Wa usiva tupe. Esiva de tupe le. Vai. Ngare ko mai ya le ko faaton ko. Ya ngai ke le ka ko wele sila i fo faaton. Ele lo faaton. Ai le ya le fai mai. Vai. O ko usiva fua. Wa usiva. E mingoia le kupe le mele. Nga fuida pe yo kuila e pasa. Nga fuida e maua mi o kuila e pa. E tutu salele ya e mingoia le kupe le so ngoi. Ke ofo wo sa mama o me ya runga so le ake le kari ya nga ma fa ngonga le. JW so ya. Ya, ele o tō umi sta tō e manga. Ele o tō umi. La faso solo tu pea ta tō pese mon manao. Ya, ai o leo ua tari malo fo i ta tō fale fasa lau nei. Le la ta tu ta tō pese lea. Ya, na ma sia tula ia i fafo ona leo wa ngaso solo mai malo fa alo. Se fa ala o kala le Maina. We vai ka kale le ma fai fi au le nga vala au aku wa se we ave ma ko fa nga ia le we fa we ko fa au kala ye ya o si me fa fonga ya o tato pese ya mama ya o la pese ni na tsal sanga ina ya o si me fa fonga Pia 5 million nga foi fa ton wa. Malo okay.
sele sele ina. Winga lele le yese kueli palengi mea maokei. Aole fai kalamale mui mui awa eleana. Mai mai le tusipa ia. Ole fua e te luluinga. Ole fua la valena e te sele sele ina. Winga lele le yese kueli palengi mea maokei. Aole fai kalamale mui mui awa eleana. Oh, Yesu mena, e ona le peta laina. Awa mei o tome la o e ita. Ao o ile asa sawa e anu e apena umiina. Sau mua mua e whale le taua. Oh, Yesu mena, e ona le peta laina. Awa nei na tole la o e ita. Ao o ile asa sawa e anu, apena umiina. Sau mua mua e whale le taua. Oh, Yesu mena, e ona le peta laina. Awa nei na tole la o e ita. Ao o ile asa sawa e anu, apena umiina. Sau mua mua e whale le taua. Sau mua mua e whale le taua. Ise sau mua mua e whale le taua. Mafuta mai foi le o vai atu foi. Ia mafuta mai brownie malo. Soa felices, soa felices, saropa. Ia. Ele o toi umi se masalo pe toi lua nai pe se mol manao ia. Ia ona fa umaina foi la ia o le tatou prokalama. I le nei afiafi. Ia malo lava le mafuta mai. Olitta. Ia ele koe ke le fuinga ko kala ngai ke mi ua whaalaka laka fuinga whai u ka pokalame. Ia e whaftai tele lava le mafuta mai. Whaftai ona le whaava no ino so taimi fui ona le mafuta mai fu le pokalame le Uila Sa. Ia malo. Ia o le toi whamanatu ia Amelia ma NS Charles. Ia whaavalu i tūla. Whaavalu i tūla e tuua tua ia te olu e te lua message mai. Ia lua info. Ia peila o le ato sui mafuta le na malo le tato le olilo talu ai. O me tula epa ua ngalo ia uli singo mun muri. Ia a toa le vai aso ai fatu message mai. Ia a leu awa wo tali ai ioi. O mafuila na fai le lana tala e whimana o i le me ave anga i lana whailonga. Ia, a o le pese nei na talo sanga ina e Peter Stowers, ia, usi mai whafonga. You don't have to create. Ia,
a ua misi loa Peter i ha whaasolo mai ia le tatou sui nai lalo. Taro whawhia. Malei fua mai ai le tae au fo mole nei fo via sovana ia. Tato pati pati asula lea la favole atuana na vaia. No fumala au tau sangi manu le leo mola mai le tangata ua kese. O moli le whawhetai i le tapa au sili sili ese. Atasi ole nei aso Manuia. Laua fionga i le ao ole malo. Taina ne lau susu mai le pale mia. Le mamalu ole kapene taha le atunu uae. Mai se o tangata lau tele. Alofana o oe olotu atunu ufa a pele pele. Ele fa angalo ina fea ya le atua. Olo o talo a Manuia au atanua. E uinina o no foi atunu e se aele ala aela vele. O alofane ia le te a ese. Mama no ma o te talitono olo o Manuia mea uma. E uila maina pulea e meleke nai o lua la whanua. A ole Samoa ena lama e tasi tāua. O fetu e lima Samoa ole whaailonga leo le alofa. Ana le se ano alena. Bene yolo moa mo mea le poloma. Ole mau moa po ole mativa. Samoa e tasi la valo aina. Ole matai le atua moia na te whaatau taia. Ele whaangalo ina ole atua. Olo o talo a Manuia au atanua. E uinina o na foi atunu e se aele ala aela uvele. O alofanei ia le te a ese. O alofanei ia le te a ese. O alofanei ia le te a ese. Ia, o sfurbalu minute te aile sfurtasi. Ia, o e furmanatu ia o e stato sui mafuta le na request mai le pese palangi ia a foi ele mafai ona na Amelia ia ele mafai na ka ko pese na van nga lava le ori Samoa ia i tato a prokalama ona e pe fa fose ia ele tato prokalama ia al pese mulmuli nei na kako request mulmuli brownie ia o si met fa fonga.
Luas fulwono minute te ai sfutasi ia malo lava on sai. Malo lava on sai le tato au mafuta io ua motu whaafua se i fo le tato live Facebook live ia ai mo i lato o loo mai moa mai le tato YouTube o na ai le ia na o le Facebook le wha le tonu mai ai. Ia, le lau toi whaua watu ai mo le whai unga fōi. O le tatou prokalama, ne yaso. Ia ai a le pese nei ia o le vi a le pata. Le la Faiai le tatou tawalunga. Ia, usi mai lo whaafonga mai moa o le a sa atu le teine mai a le pata. Oh,
Wai umi foni e vi. Ai, foi só le wakasela, eso. Anga uroi. Fa pea i umi al pese, Se mong o kasi ka pese pupu. Ya. So, Ai wa lei. so ye ke fa penga. Ne wa. Mo o le te mi fa o Maina I fo le tatou e vanga. Ia Olitta, ia. Aloia. Aloia sta upu mulmuli. Ia, awa fo le tatou au mafuta. Ia, ave ia le nea vanua momole atu ai le whaftaitele lava. E ave ai foi au e whai masui ma le usa ne a mai. Ia, mole se whawhetai fo I mole pokalame le Uila Sa. Ia, e mole atu le whaftaitele lava ma le whamalo. I tupu fo I matamali ia whapea fo I au na le atua. Ia, ai mese fo I o uso fo I matuangane ia mai tu e whare nei lalangi. Ia, momole atu le mawhaftaitele lava ma le usa nei a Maina. Ia whapea fo I le sunga ia tuila epa. Ona o le taulango mai fo I le pokalame le Uila Sa. Ia, e mole atu fo I le whaftaitele lava le sunga ia tuila epa. Ona o le lona teimi whaamamawina fo I ona o le pokalame fo I le Uila Sa. Ia, whamanuia le atua ia te oe whatonu. Ia, ai mese fo I le ngaruenga alo e ngarue I le tauno le kalesia. Ia, whamanuia tele le atua ia te oe. Ia, whamanuia fo I le atua le uso nei ona o le pokalame fo I matangofia le nei a fiafi. Ia, whamanuia fo I le atua ia I tatou malava o e na whaatasi mai. Ia, manuia ia te o tau pea le pule alofama le file mua le atua. Ia, ai malo lava le whaatasi mai le nei tu la fiafi. Ia, o se taimi fo I toi taliwa tu fo I a ingolo whaatali mai. Ia, ia pea le atua whaatasi mai tatou lava iso se mea lava tatou te whewa ia. Le momole atu le whaftaitele lava ono tau whaatasi mai ia wa ana le seinoa o tau. Ia, ele matangofia nei a fiafi. Ia, whaftai atu fo I le tina, whatina fo I o le afo. O le tau sala fia klopo, ia mama papa loa, ia a mese fo I o tau sala lale lava le tato a inga le netu la fiafi. Ia, o le whaftaile nā I le netu la fiafi. A e Manuia tele Samoa, ne suafa Yesu. Ia, nau o asu se ma upu foi. Fai Olitta Masui o mātou nei, tatou prokalama. Ia, awa foi le tau mafuta mai. Ia, na o sina whaupopo, Manuia tele, te meo tōre sapati naitu, Samoa, New Zealand, Australia. Ia Manuia foi le alo atu o nei tu I le sapati a tai au. Ia ma le aso ngafua o le aso malolo I le aso July 4th. Ia po le Independence Day I nei Amerika. Ia Manuia fai ngā malolonga nei po tō whāsoifua. Alofa tele mo o tō Samoa tō whāsoifua.